Биһиги нэһилиэкпит дьонугар сэрии, тыыл, үлэ ветераннарыгар анаан сыл аайы ыытарга баҕаран былааннаабыт көлүөнэттэн көлүөнэҕэ диэн түһүмэхпит бүгүн эһигини иккис төгүлүн муста. Былырыын эмиэ мунньан кулуупка эмиэ маннык кыччыгый түһүлгэ оҥорбуппут. Бүгүҥҥү түһүлгэбитигэр ыҥыра сытар ыллыктаах, ыллыыр-туойар тумуллаах, саха омук саарыта буолбут сандаарбыт алмаас баайдаах, маанылаах сыһыыбыт маалыкай, хоодуот үлэһит дьонуттан үтүөҕэ-кэрэҕэ тардыһар үтүөкэн эдэр ыччатыгар, ол аата оскуолабыт оҕолоругар, байанайдаах баайдаах, кыраҕы харахтаах, илбистээх илиилээх, быһый атахтаах улуу убай эдьиий дьоннорбут алгыс тылларын, мындыр сүбэлэрин аныыр киэһэлэрин бу мустан, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ уран тарбахтаахтар диэн киэһэтигэр мустан олоробут. Бу киэһээҥҥи дууһа иэйиитин, күн сирин кэрэтин эһиэхэ бэлэхтээччилэри кытта билиһиннэрэр буоллахпына, иһирэх эбээ, үтүө дьүөгэ, оскуола үлэтин ветерана Анастасия Матвеевна Иванова. Кыраҕы харахтаах мындыр булчут, конзавод ветерана Николай Антонович Тихонов. Көмүс утаҕы сабы сыыйа тардааччы орто оскуола учуутала Александра Анатольевна Ушканова. Илгилээх, илгэлээх ытыһын иһинэн кумааҕыттан араас аанньалы таһаарааччы орто оскуола учуутала Изабелла Петровна. Уонна икки киһибит кыайан кэлбэтилэр. Онтон Алексей Александрович Никифоров, Мичил детсад сылааһы биэрээччи, уран тарбахтаах үлэһитэ ыалдьабын диэн биричиинэнэн кэлбэтэ. Оҕонньортон баҕар хайдах эрэ туох эрэ бэриллибитэ эбитэ дуу, тугу эмэ эр киһи курдук истэн ээ уһанарбын сөбүлүүр, оҥорорбун сөбүлүүр. Туох оҥорбуккунуй холобура? Дьиэбэр ол бу туох душа курдуктар эҥин оҥорооччубут. Ону маны хаптаһын эҥин баар буоллаҕына теплица эҥин оҥорооччубун эҥин. Оҕолорум оҕолорум эмиэ оттон Наталья Валентиновна диэн учуутал кыыстаахпын, ол онтум эмиэ баран бара сатыыр. Вышивкалыыр, наһаа аккуратнайдык баайар, иистэнэр, оҕотугар тугу барытын сатыыр, үлэтигэр хатаабата суох. Кырардаҕыттан эмиэ бэйэтэ бэйэтиттэн ис хааныттан дьарыктанар этэ. Билигин эмиэ пенсия таҕыстахпына дьарыктаныам диэн баҕа санаалаах билигин ону дьарыктанар үлэлиилээх Маннык сааһылаан бараҥҥын дьэ ол хаба оҥороҕун. Дэлби кулубуок-кулубуок дэлби хаба оҥорон оҥорон бараҥҥын дьэ тугу баҕарбыккын баайан таһаарар. Кылыһиэли атыылаһан билигин олох көстүбэт дьэ дефицитнэй таҥас буолан бүппүт быһыы. Олох кутуруга эҥин олоххо сөп буолбут. Кылынан оҥорорум таһынан өссө билэ оҕуруоннан Билэ оҥоробун, хаакыма тааттара хатаан эрэбин, хаакымакка былыр үйэҕэ ол үтүлүк кэчинчэ кынан бүппүппүт, билигин наадыйдахпына өрбөх ыам. Хаакыма таттарыам. Степан Акимович Оҥорор туохтарын малларын маһын аҕабыраан бэбилэппит уонна аҕабыраан ыһыаханнык устуустаһан кэпсэтэн баарматын бу остуолга ыстаактар. Оҕолор хаартыскаҕа бэчээттииллэрин көрөммүн үөрэммитим. Онтон хаартысканы бэйэс халтасканы дьаҥарыттан онтон билигин 45 сыл буолбут. Онон дьарыктанан наһаа сөбүлүүр этим. Ол киһи били дьарыктанарыгар бастаан тылы буолан дьарыктанара сүрдээх азааттаах буолар. Бу курдук дьэ түүн утуйбакка хаартыска бэчээттээн диэн наһаа интэриэһинэй буолааччы. Онно ити оскуолабыт эрэ бэйэми ити кылааһым төрөпөрүм оҕолорун били кылааһым оҕолорун үөрбүтүнэн билиҥҥи баар түөрт буолла. Ону көрөһөн наһаа үчүгэй. Ааспын били альбомҥа биллэҕинэ оҕолоох барыта көстөн кэлэр. Ити тугунан фотографияны талбыппын билбэппин, билиҥҥинэн тугу быраҕалыппын. Мен бултугар аатыннахпына эҥин оҕолорбунаан отонну бардахпына фотоаппарааппын эбэҕэ дьабын. Онтон билигин үйэҕэ тоҕо ааспытын үйэҕэ ааспаппара кырыйдаххытына көрөн ылбат сүүрээнин көтөҕөн ону көрөҕүн. Ити бэйэм хаартыска түөртээхпин ол аҕалан көрдөрүүгэ ыйаан туран Оскуолаҕа киирэн Александра Алексеевна мягкие игрушки тиктэрээччи. Ону дьэ тигэн бөҕө буолааччыбыт. Ону друг диэн этэ, билигин домоводство диэн буолан турар. Онтон буоллаҕына, ону дьэ бэйэм ол кыра эрдэхпиттэн истэниэхпин наһаа баҕарар этим. Онно баҕарар этим. Онтон буоллаҕына бу Оскуоланы бүтэрэн баран Намҥа бара сылдьыбытым, онтон онно кыайан киирбэккэбин били тыл үөрэммитим иис диэнигэр икки сыл. Онтон ону бүтэрэн бараммын манна комбинатка үлэлээбитим. Онтон дьэ оскуолаҕа үлэлииртэн билигин оҕолорго куруһуок ыытабын, бисер уонна мастерица диэни. Бу бу таҥастарым. Анатолийна баҕатын толорон билигин оҕолору үөрэтэ сылдьар, олох элбэҕи уһуйа үөрэтэ иистэннэрэ сылдьар уонна быыстапкаларга элбэхтик кыттар, киниэхэ барыта ситиһиини баҕарабын. Эһигиннигитигэр бу заочно кыттар Никифоров Алексей Александрович олорор. Никифоров Алексей Александрович адьахха үчүгэй дьиҥинэн уран тарбахтаах оҕо бу биир дойдулаахпыт манна олорор, үлэлиир, дьарык гынар. Бу маһынан бу крокодил оонньууру оҥорбута ити хаската бу бэйэтэ бу турар. Бу тиистэринэн көрүҥ уруу, кырааскатын бэйэтэ уруһуйдуур, бэйэтэ быһар, бэйэтэ кыһар, бардын бэйэтэ оҥорор. Туох баарын бардын. Бу кини оҥоһуктара тураллар, бу дьааһык, биир уруһуй кэлэн турар уонна бу итинник бу, бу турар. Туттар маллары ыйыыр туох. Кухоннай. Ытык эҥин Бу оонньуур самолета бу мас олох. Бу барыта маһынан тугунан эрэ дьарыктанар буолбатах бэйэтэ ис хаан баҕарар эбит. Тоҕо диэтэххинэ дьиэтин иһигэр туох да оҥорбута почти суох уруһуйдаах дьон. Уруһуйдуур эбит, ону дьэ били дьоннорго бэлэхтиир, дьоннорго биэрэн иһэр эбит, аһаран иһэр эбит. Ол иһин буолан ыалы кэрийэн бу элбэх баай буоруһуй оҕолор барыта хаартыска иҥин туох буолбата барыта Алексей Александрович илиитинэн уруһуйдаабыт уруһуйдара. Ону били ыаллары кэрийэһи дьон түһэрээһин. Бу бэйэтэ дьиҥинэн баара буоллар үчүгэй буолуо этэ. Ону тахха үөрэммэтэх буолан быһыылаах олох тиэрэ түһэн кэлэр. Хатыы дэриэбинэтин Нэгэдьэктиэн сайылыгар күн сирин көрбүтүм. Төрдөн ахтарыллаахха. Бу пенсияҕа таххан бараммын дьарыктанар эҥин идэлэммитим. Ол инньэ дьарыктанар тоҕо курдук этэ. Тугу хатаабытым этим. Бу кылына иһиэринэн дьарыктаммытым үс түөрт сыл буолла. Бастаан Материалбын эрдэттэн булуна сылдьыбытым. Онтон дьэ, онтон мантан үөрэнэн Аана Кирилловна мин дьэ учууталым буолар. Киниттэн ити өрөргө-хатарга үөрэнэн дьэ, онтон ыла баҕаран тураммын дьарыктанабын итинэн. Олох итиҥҥэр олоруохпун баҕарабын. Ону бириэмэҕэ оччо чолбонно. Кутурук иһиэн үлэтэ үлэлээх, улахан үлэлээх. Кирдээх киэли кылы бастаан туһанаҕын, туһаҕа таһааран бараҥын дьэ үлэҥ таастаан биирдэ сууйан сотон, киэптээн кынан дьэ оннун буллараҕын. Кирдээх киэл кыл эмтээх, эмтээх дииллэрин дьэ бэйэм ити үлэлээн көрөммүн биллим. Уонна киһи бэйэтэ астынар, баҕарар үлэтин үлэлии олороро бэйэҕэр да үчүгэй, доруобуйаҕар да үчүгэй эбит. Дьэ бу эҥин араас сэлиэчиктэри, паннолары эҥин тигэбин. Быспарар пархаахматтар тигэн ылабын, ити станогынан да үлэлээн улааччыбын. Кэлэн үтүөрэниҥ диэн куруук этэбит, этэ да турабын олох. Бастатан туран махтаныахтаах музей үлэһиттэригэр билигин маннык көрсүһүүгэ ыҥырбыттарыгар долгуйа-долгуйа кэллибит. Коллегам өйөөн киирэн олорор, киниэхэ махтал. Ити кэпсээбит өччүккэ диэн оҕонньор уус оҕонньор маалыйга биллэр, нэһилиэккэ биллэр уус оҕонньор сиэнэ буолабын. Саамай улахан сиэнэ ол эдьиийим Надя олорор, Семенова Надежда Валентиновна. Эһиги үөрэтэр Мин буоллаҕына кыратахпын уруһуйду быһаарбытым. Төһө буолларбын уруһуйдаан уруһуйдаан тахсабыт. Оскуолаҕа сылдьан хаһыакка грамотаны иҥэн урут бардым бэйэбит оҥорор этибит. Туох концепт бардым компьютердэрин оҥорор буолбуттарына эмблемэлэри көрөх киэннэрин бардым. Оннук. Уонна буоллаҕына мин маамабар махтана саныырым кини буоллаҕына этэр этэ. Уруһуй үтүктэн иҥэн уруһуйдаан били баран көрдөрө сатаатахпына бэйэҥ уруһуйдаа диэччи. Бэйэҥ өйгүттэн бэйэҥ айан уруһуйдаа буолан. Оччо бэйэм оҥорон ааллахпына сэргиир аҕай этэ. Ол иһин дьэ бэйэм толкуйдаан уруһуйдуу сатыыбын. Вот. Уонна то бырааттарым билэллэр буолуо, Надежда Валентиновна. Э, Надежда Хэмиэнэминэ уолаттара, кыргыттара кинилэр олордон эрэн кур портрет уруһуйдаан тахсааччы. Ону мультик ол хаҕана аҕыйахтык хана да көстөр буолбута буоллааччы. Мин бэһискэ үөрэнэ телевизор баар буолбута диэххэ. Онно буоллаҕына мин ол маамам учуутал бо. Тин туттубут фломастердарын тобоҕунан дьэ мультик курдук бэһиэлэр уруһуйдар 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 книжка оҥорор этим. Ол улахан бырааппар баар этэ. Туох да биирин даҕаны сүтэрбэккэ энчирэппэккэ илдьэ сылдьар Ону улаатан кэлин улаатан баран көрөн баран сөхпүтүм. 79 иҥин сыллардааҕы уруһуйдар. Ордук ото студенттар кэмнэрэ эмиэ уруһуйдуур этим. Уонна биир махтанарым баарына пионер вожатайдаах киһи үчүгэй. Активистар манна мин мин пионердээбит кэмнээҕи комсомоллоох кэмнээҕи оҕолор бааллар. Александр Гаврильевна хаһан оччотоҕуа индичтэ барна хайгыраах кэһичээччи чэдэчэ молодец өссө дии. Ол иһин дьэ кур бэйэҕэр эрэллээх буолан хатаабаппын диэн туох буолааччы. Арааһа барытын оҥорорум буолуо дии санаан барытын оҥорон кээһиллээччи. Вот. Оттон онно уруйдаан учуутал идэтин талбытым. Учуутал идэтэ учуутал кыра кылаас учуутала ото эбэһээт көрдөрөн үөрэтэр матырыйаалы эбэһээт туттар уруоктарга оҕолорун тириэһиргэтээри гынаары онно мин үөрэппит оҕолорум эмиэ бааллар. Сөп. Ол иһин оттон оҥорор этим. Ол илии татаа хамсыыр гына этим ол түргэнник өйдөөтүннэр кэпсээннэригэр кыра зарисовкалары достооһор да хаамыйа үөрэллэр оттон хатылыырга мен наада диэммин тутан сир оҥортооччу. Манна барда баалла көрүөххүтүн сөп. Онтон аламмыта. Уонна оҕолорбор онон айдардахпына айдардахпына хоһоон бар книжкалар оҥорон иһэрбин. Бу билиҥҥи иккистэрбэр бу ол хайдан диэн компьютерга бэчээттээн баран биир оҕом кэлин кэскилгэ книжка оҥорбутум. Дьоҕурдаах кыыс эбит бу бэйэтэ дии. Оннугаан хал эһиилигэр эбэйдьиим тиийэн кэллэ. Ол оннук халыҥ паапкалаах кумааҕыны дьэ кырыйбыт аҕай. Эттэ. Эн уруһуйдьут буолаҥҥын олохпор чуолкай баайдык кырыйар эбиккин. Ону мин олох грамота курдук сананным. Мин олох айахпын атан олорор буоллаҕым кинилэрин көрөн. Ону өссө эдьиийим инньэ диэн сыаналаабытыгар олох дьон хартыына оҥоруохпун диэн. Оттон мин эдьиийим буолла били буолла да били кырыйан кэбиһэр. Мин буоллаҕына кырыйан кырыйабыт, ол били уруһуйдуур буолан били ол краскалаан кынан иһэр. Хайда краска вопрос маҕаннар иһи кырыйабын кынан баран били анаабыт уруһуйдуур дөнө били буоламмын быһыла. Ол иһин ити ол кырыйан баран чопчулаан, краскалаан диэбим. Кыайан көрбөт буоламмын быһыла, бары чуолкайын оҕом ыраахта көстүбүтүн кына оҥорор билээбитим. Онтон ыла дьэ ити кумааҕыттан хартыына оҥоруохха сөп диэн өйдөбүлгэ киирэммин кырыйтаан киирэн барбыт. Баҕалаах киһи хатыырба. Үчүгэй баҕайыбыт. Онтон билигин буолаан бичкэйкаан оҕолорбутун былырын первый класстары олорбор кырыйтаан көрөр. Айко диэн Үрдээн кырыйаллар эбит ол. Киин туттаны бохтаары. Ону улахан дьоннор көрө-көрө ууман Ону кырыйаллар. Халлыбаттар. Инне диэмин анаамын кинилэр ол. Көҕүлээрүн эми бу альбом курдук кэпсикитте хаалаан диэмин эми бу оҥордум. Бу эһиэхэ кэлээри долгуйаммын күн аайы билим. Перемены буоллаҕына свидетель Наталья Ивановна да бар. Мен ол биле олорон үлэлээдим барда биле оҕолор чугас буолун диэн наглядно сиин курдук оҥорсун. Хартыыналар оҥорор.